Āe rānei me whakature i te mahi whakamate tāngata, arā, i te euthanasia, ki roto o Aotearoa? Koirā te pātai e āwhiowhio ana i te motu i tēnei wā. Nā Rapaera Tāwhai ngā whakaaro o te iwi Māori i kapo ake i te rā nei. Tērā te whakaaro o ētahi, nā te runga rawa i homai, māna anō e tango. Kua kitea kanohi te nuinga o tātou i te tūroro, kua tata riro ki tua o te ārai. Ko rātou te hunga kua roa e pāngia ana e te mate weriweri, heoi ko te pātai, kei a wai te mana mō te oranga o te tangata? Ko wai au te whakaatua i a au ki te wewete i te ora i tētahi atu? Nara, ki te patu i tētahi tangata atu, ahakoa pēhea te mamae o tēnā tangata. Mehemea koirā ō rātou whakaaro, kei a rātou tērā. Ko rātou kei te mōhio ki te taumahatanga o rātou māiwiiwitanga, ko rātou kei te whakaaro ki a rātou anō, e pai ake i te tuku kia kore e rongo i te mamae. Kua pupū ake anō tēnei take i te hiahia o tēnei tūroro a Tākuta John Pollock kia riro māna anō e tohu āhea ia mate ai. Ehara i te take hou, he pēnei te tokomaha o ngā tāngata i tuku whakaaro mai ki tā mātou whārangi ipurangi. Ā, he nui hoki nā whakaaro o te iwi i runga i nā huarahi o Tāmaki Makaurau. Ki ōku nei whakaaro kai ia whānau, kai ia tangata anō tō rātou ake nei tikanga mō rātou ake. Kāre au whakaae, engari ina, āe, tino taumaha māku, tērā pea ka whakaae. Ko te kaupapa nui ki waenga i a tātou katoa, ko te kaupapa o te aroha. Ki te whāia tērā, Ki te whakaaro iho koe ko te whakamate te tangata, me pātai anō koe ki a koe, he aroha rānei tēnei, kao rānei. I tautohea tēnei take e te Whare Pāremata i ngā tau e whitu ki muri nei. Ko te tāpara i taua wā, kia tū he tāpaetanga ā-pōti, engari auare ake. Tērā pea kua tae mai te wā e titiro anō ai ngā kaitōrangapū ki tēnei take. Rāpara Tāwhai, Te Karere.